Goût a rez e oa bet lakaet bugale da sec'hiñ ar pesked, ar moru, war Grouan e-kichen penaos 'ta an Douar-Nevez hag e ar vugale-se e gwirionez a oa tost da vezañ sklaverien. Hag ret eo goût memes tra e oa bet lestret bugale d'an oad a 14 vloaz evel va zad-kozh da skouer a oa bet lestret da penaos 'ta da 14 vloaz. Hag neuze e oa ur vuhez rust ha kalet hag bez' eus ur ganaouenn a zo anavezet mat, a zo Les forçats de Cayenne sont plus heureux que nous. Hag ar pezh a oa ivez an tud-se tamm-ha-tamm a zeue da vezañ lonkerien. Peogwir bemdeiz e vent odivi, tu vois, odivi, ur chopinad odivi evit derc'hel quoi. Oa penaos da gentañ e oa bet Cap-Horner ha goude-se en doa beajet enfin war vourzh bigi An intañvez Coty a zo la belle poule et l'étoile a zo bet roet d'an arme goude-se. Hag e-pad ur mare e oa bet martolod war les vedettes vertes a yae de Sant-Malo betek Dinarzh. Hag setu aet e vuhez e oa bet martolod. Neuze en doa ret da enoriñ da dad-kozh, ne fin. Ya, se zo sur, ya. Hag va, va mamm-gozh a penaos 'ta drese rouezioù war porzh, quoi. Setu ar pezh a rae ar merc'hed, quoi.